Szanowni Państwo, witamy serdecznie. W pełni sympatii witam się z Państwem w imieniu zespołu Bella Voce oraz mojej skromnej osoby. Szanowni Państwo, mamy wielki zaszczyt wystąpić dziś dla Państwa z okazji niezwykłego święta, a właściwie świąt. Dnia Kobiety i Dnia Mężczyzny. To niezwykłe święta. To czas, w którym celebrujemy osobowości, które tworzą życie, tworzą nasz świat, naszą codzienność. W tych dniach pragniemy wyrażać swoim bliskim naszą wdzięczność, miłość, przyjaźń poprzez podarunki, ciepło słowa i chyba najważniejsze – obecność. Niech płatki poezji i słodycz muzyki staną się najszczerszym darem dedykowanym dziś właśnie tylko dla Państwa. Serdecznie zapraszamy. Szanowni Państwo, wiersz pod tytułem Kobieta. Szlachetniejszą i słodszą tyś jabłka połową, jaką Bóg świat hojnie częstuje. Owocem raju dorodnym, soczystym, co ideałem nieustannie nęci smakuje. Miąż Twój wonny, soczysty, rozkosznie nim gasisz głodne pragnienie. Dojrzewająca, pąkiem wiosennej nadziei, dojrzewająca słonecznym promieniem. Ileś przymiotów Twych, ile zalet zebranych, subtelnej boskiej natury stworzenie. Czar, urok, powag i siła, wrażliwość, miłość, namiętność i uwielbienie. Wszystko, co piękne i wzniosłe, siłą kobiety. Kobiecą mocą w świat zapisane. Miłość to ona. Rozkosz i przyjaźń, godność i wolność, co ludzkości oddane. Nadzieja i wiara, potęga i niepodległość, cnoty kobiece w niewieście uzebrane szatę. Wszystko to ludzkość tworzy Bogiem nadane, wszystko to kobietą kwitnie przed światem. Męskie wdzięczne wędrują ramiona, usta w pieczęci oddania oraz zachwytu. Szczere dłonie i serce, co płonie dla waszych cnót z męskich dusz szczytów, lecz i boleścią płeć wasza tonie i wyjątkowość wasza okrutnie krwawi, deptana męskiej władzy cyniczną siłą i zniewolona lękiem, żalem się dławi. Nierówność wciąż żywa, choć świat dojrzały i cierpieć przychodzi niewieścią, cnotą katusze. Wciąż mąż chce batem miast kwiatem poskrawniać piękną, subtelną kobiecą duszę. Jednakże niebo wielbić was nie ustaje. Stwórca szczodre rozkłada ramiona i postanawia sam w swej wielkości zrodzić się bramą waszego łona. Bóg wam powierza cud nad cudami, czyniąc was potęgi swej relikwiarzem, gdy miłość rodząc się rwie wasze ciało, czyniąc złom waszych życia ołtarze. Przed Państwem Karolina w utworze Być kobietą. Yeah.
Jak ludzi z wyroku boskiego wychodzi z raju, miejsca, gdzie wszystko jest idealne, trwające w spójnym uniesieniu błogości, trafiają oni na ziemię. Historia krzyczy: wygnańcy, wydaleni za nieposłuszeństwo, a jednak ta miłość Boga tworzy plan życia i swą cząstkę oddaje im w ich ramiona. Odtąd ona i on w spójności ciał i wspólnocie uczuć stworzą cud życia. Drżące łono kobiety stanie się ołtarzem ludzkości. Miłość będzie nadzieją i wiarą na wieczność. A Bóg, zatroskany odebraniem im Edenu, podaruje tęskniącej parze krople raju. Krople, która połączona, zapleciona w szale zmysłów, ciała przeniesie na szczyt rozkoszy poznań. Będzie chwilą uniesienia, rajską kroplą błogosławiącą wzburzone łona, ale by tak się stało, Ewa musiała zakusić Adama swym wdziękiem. Kuszenie Adama. Pośród przyrody stworzonej majestatu dostrzegam Twe kształty powabne. Niczym drugą idealną połowę kieruję ku Tobie spojrzenia jedwabne. Dotykaj boskiego dzieła namiętnie. Dłońmi rzeźbij me kształty jak w glinie. Niech zmysłowości żar rozpali płomienie, która dana ludzkości nigdy nie przeminie. Stwórzmy jedność z naszego podziału, z szału dwóch ciał sącz pożądanie. Niechaj namiętność zrodzi się w duszy, niech z kropli ekstazy miłość powstanie. Tańczmy w tym wirze cicho, ponętnie, spójność niechaj nadaje oblicze nam nowe. Rytm serca dźwięcznym początkiem życia, jedno jabłko, choć dwie różne połowy. Stańmy miłosnym się wielkim ołtarzem, po którym miłość spływa obficie. Niechajże powstanie z tegoż stworzone maleńkie, jakże potężne człowiecze życie. Pieść nieskończenie me wszystkie pragnienia, żywioły niechaj przewodzą pełne sytości. Wylejmy ku światu z ramion splecionych bijące źródło rozkoszy na potomności. Przenoś mój umysł na błogie raju wyżyny, rzeźbij me zmysły, rzeźbij je sztuką kochania, niechaj powstanie owoc naszej ochoty. Splataj spojrzenia, ciała, doznania. Szanowni Państwo, kto wymyślił naszą miłość? Specjalnie dla Państwa zaśpiewa Zosia. Thank you.
spojrzenie, to my natchnienie. A gdyby tak dzień zgasł, nagle ma droga, gdy tylko zmrużysz swe dwa diamenty? Jaką mroku godziną nastałaby trwoga bez blasku twych źrenic, puste momenty? Dlatego pozwól mi wessać się mymi oczyma w twe gwiazdy, co barwią blaskiem źrenice. Chcę chwilę tę stale pożądać, zatrzymać. Spojrzenie twe raz po raz pochwycę. Nakarm mnie tobą wciąż nieskończenie, nocą z księżycem i słońcem o świcie. Chcę wielbić wiecznie twoje spojrzenie, które w me serce wplata nadzieję na życie. My, dwa zbliżone świata kontynenty, ocean żądzy wargi nam łączy. Nie jeden przypływ scala momenty, nie jeden odpływ namiętność sączy. Więc patrz w moje oczy, twoich tak głodne, nakarm mój głód swoim spojrzeniem. Inspiracją mi bądź, twórz myśli płodne, bądź moim cudownym natchnieniem. Przed Państwem Weronika w piosence Wariatka tańczy. Każdy ma na coś chęć, bo zabawa jest na pięć i wariatka jeszcze tańczy. Szalona wiruje chusta, szalone wirują usta, od marszałka wariatka nie patrzy do ludzi. Czerwona na niej sukienka, czerwona w sercu udręka, od kaczałka wariatka przed losem nie klęka. Wódka już jeży włos, ej no plan, ej no kos, kto powiedział, że wystarczy? Jeden już nie chce żyć, na ostatek prosi pić, a wariatka jeszcze tańczy. Taką damy na stos, na co jej durny los, dajcie chłopcy ten kagańczyk. Warkocz jej dłonie już, dookoła złoty kurz, a wariatka jeszcze tańczy. Szalona wiruje chusta, szalone wirują usta, od kaczałka wariatka nie patrzy do lustra. Czerwona na niej sukienka, czerwona w sercu udręka, od kaczałka wariatka przed losem nie klęka. Szalona wiruje chusta, szalone wirują usta, od kaczałka wariatka nie patrzy do lustra. Czerwona na niej sukienka, czerwona w sercu udręka, od kaczałka wariatka przed losem nie klęka. Taką to blastos, na co jej durny los, dajcie chłopcy ten kaganczyk.
moją Panią. Uwielbiam, gdy świt mi ukaże lic Twoich barwne wytraże i radość niezwykłą mi czyni, gdy wchodzę do Twej świątyni. Wejdź, szepnęła kobiecość nutą spisana, wejdź we mnie subtelnie, powoli, chcę poczuć się teraz tak pożądana i głos swój Tobą chcę wyzwolić. Wiolonczeli mej, wydobądź wdzięk dźwięku, tak intensywny, co głuchą ciszę rozproszy, więc proszę, dotykaj strun mych bez lęku. Niechaj powstaje melodia rozkoszy. Na ustach cicho osiadła nadzieja. Czeka w szacie swojej czerwieni. Wie, że choć przeszła niejedna zawieja, potrafi jeszcze policzki zrumienić. I szepce cicho warg jędrnych dialogiem, ukazując moc, magię swego istnienia, gdzie obrazy myśl niesie serdeczne i błogie, wędrując tak nieustannie przez pokolenia. Specjalnie dla Państwa Wiktoria i Panny, mego dziadka. Czekają wybory codzienne. Lecz by człowiek był w sobie spełniony, musi wprowadzić pewne niezmienne. Wyruszyć naprzód, wytrwale, przed siebie,
plik map wydobyć w duszy schowany, spisali je anielscy kartografowie w niebie, razem z kompasem, co sercem jest zwany. I podążać z tobą przez ścieżki, ścieżyny, wyruszać codziennie bez końca razem, malować uśmiechem wspólne godziny, ubarwiać kolorem świata naszego obrazy. A teraz wystąpią Emilia i Mateusz w utworze Just the Two of Us. The sun comes shining through. Strudzeni myślą, czy on nagrodą, czy karą. Przejęci jękiem i drwiną życia codziennego, złożeni, by zaistnieć swoją ofiarą. Rzuceni w pejzaże wielkiej zawiei, nawałnice rozszalałe, groźne, zachłanne. Z lampionami tlącej się jasnej nadziei, szepczący modły ciche i nieustanne. Stargani bólem, pojmani w tęsknoty, szukający właściwych ścieżek trudnego świata, zebrawszy w jedno samotne ochoty, spragnieni żywoty swe splatać. Ona, swej subtelności i wdzięku ikona, on, wojownikiem, gdzie w krwi tętni chwała. Przed nimi wysoka, ze srogim losem ambona, i niebem błogosławiona życia garść mała. Drodzy Państwo, specjalnie dla Państwa w
piosence Życia mała garść Marek. Cudowne na ziemi się ściele, Pan zachwyt pośpiesznie swój złoże. Ty proszę wznieś go w obłoki aniele i złóż w ofierze przed majestaty Boże. Krajobraz mi cenny od dziecka znany, gdzie jego wstęgą ojca niosły mnie dłonie, gdzie matki trwał uśmiech umiłowany, gdzie wierzby modlitwy wznosiły w koronie. A pośród zielonej nadzieją łąki uśmiech lśniącego jej lica,
policzki z rumieńcem jak jabłoni pąki i blask jasności zaklęty w źrenicach. Obraz ten pragnę zawrzeć już w życiu mym i pieścić na płótnie mej codzienności. Kalendarze pełne marzeń staną się hojne skarbcem swym. Los niechaj splata z dóbr świata mosty miłości i biec po nich nieskończenie do Ciebie, malując chwil paletą życia pejzaże, być Twoim bez końca, oddawać siebie, wspólnie spełnienia tworzyć ołtarze, a kiedyś zachować ten obraz w pamięci, by mógł wieczności mnie poić wspomnieniem, podzielić go zechce Boże pośród to, co uświęcisz, w niebie zbawienne im czyniąc istnienie. Drodzy Państwo, a teraz Basia i Mikołaj w pięknym utworze z repertuaru Piotra Rubika Most dwojga serc. Wiem, nie umiesz być niczyja, wiem, tęsknota cię zabija, wiem, jednak nie rozumiem. Chcę rozpalić tu ognisko, chcę być z Tobą bardzo blisko, chcę, a jednak wciąż nie umiem. Wybuduję most nad najszerszą z mących rzek, abyś mogła przejść na mój brzeg. Wybuduję most z rozświetlonych słońcem chmur, złączę morza szum z ciszą gór. Celebrujące miłość, zamglone spojrzenia, oddechy spokojne i wartkie, przemienne, usta złączone w wspólnocie pragnienia. Ona wzburzona, jak fal korona,
On dziobem zanurza się w jej toni. Sztormem namiętność jej nasycona, którą rozdziera rejs jego dłoni. Okrętem przypłynął przez doznań oceany, kobiece ramiona sterem otworzył, pojawił się tak pożądany i oddech swój na piersi ułożył. Wypełnił nim mocno, otulił, wypieścił, w wirze oddając się morskiej fali. Rozkoszą złączeni w namiętnej treści popłynęli razem ku horyzontu dali. Drodzy Państwo, a teraz Julia w piosence Brzydcy. Do Ciebie blaskiem za dnia.
W duszy mej tyle motyle prężą skrzydły swe. Niosę przez rosę me szczere słowa dwa. Ukochany, upragniony, kocham cię. Śniłem od rana o tobie, kochana ma. Śniłem, widząc twój uśmiech w księżyca tle, a gwiazda każda szeptała te słowa dwa, które wciąż chcę ci powtarzać. Kocham cię. Pragnę bez końca w promieniach słońca trwać z tobą na jawie, jak i we śnie. Pieścić i tulić w skąpej koszuli, gdy dłoń drżąca, a usta językiem nucą muzykę. Kocham cię. Przetańczmy w splocie, w ochocie, tęsknocie, mile i czule. Dziś tylko tego pragnę, jutro tylko tego chcę. Marzeniem, pragnieniem jedwab twej duszy otulę. W rytmie dwóch słów momenty i świat zaklęty. Kocham cię. Szanowni państwo, ach ta miłość, miłość płynąca śpiewem. Specjalnie dla państwa w wyjątkowym utworze wspomnianego już dziś repertuaru Piotra Rubika Miłość to słowa dwa i Ania z Maciejem. Kochać to dzielić wszystko na dwoje, kochać to twoje, uznać za swoje,
kochać to mnożyć szczęście przez życie, kochać to kawę, zaparzyć o świcie i w jej aromacie we dwoje zaczerpnąć toń, pieszcząc te drugie usta, drugie serce i drugą dłoń. I być komuś, być właśnie komuś całym światem, subtelnym w maleńkiej swej istocie, wersów troskliwych wybrzmieć poematem, by szept ich koił w codziennej tęsknocie. Kochani, a teraz specjalnie dla was śpiewająco odkryją miłość nieznaną Basia i Weronika. Nie graj cynika na siłę, mało ci za to świat, prawda. Nie mów, że wszystko w miłości już było, bo to nieprawda. Więc przestań cenić swe słowa i patrzeć wzrokiem ponurym. Dla ciebie życie to knajpa portowa, dla mnie ocean, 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 ocean. Bezpiecznie w horyzontu zanurzyć się toń, zwiewną sukienkę założyć utkaną z marzeń, podążać ścieżyną przygód i zdarzeń, błękit nad sobą podziwiać uroczy, zachwycać pięknem tobą zamglone oczy i biec, biec tak błogo przed siebie, odczuć urodzaj losu, co hen na niebie i w razie tęsknąt, pragnień, w chwili potrzebie spojrzeć ufnie miłością za siebie.
i biec, biec wiatrem, co niesie rozkoszy woni, wystarczy mi tylko Twa dłoń. Szanowni Państwo, zapraszam do wehikułu czasu, gdzie cofając się do 1994 roku, wspomnimy piękną piosenkę napisaną przez Jacka Cygana i zaśpiewaną przez Edytę Górniak na konkursie Eurowizji, gdzie zajęła wspaniałe drugie miejsce. Dzisiaj w ten klimat zabierze nas Ania. Szanowni Państwo, to nie ja byłam Ewą w wykonaniu Ani. Wysycha dusza już złe spowoli, a ja wspomnień jak korali w splocie, już nawet nie krzyczę, że boli. Nie umiem pojąć braku Twych dłoni, nie umiem zrozumieć pustki w ramionach i ciepła nie mogę odnaleźć Twej skroni i pamięć ma żalem łuka poraniona. Kolejny rok przynosi mi bóle i żale, odbiera chęci na podarowane ochoty.
i smutek ten, co zniknąć, nie chce wcale. W niczym utopić nie można tęsknoty. Magiczne święta odeszły z deszczem. Nawet bałwanek nie ożył od ciebie. Jęk ludzkiej miłości kolędę nuci jeszcze i łez obfity strumień popłynął po niebie. Mały opłatek przy stole dzielony, który zawsze wędrował do nas wszystkich, nie umie zrozumieć, gdzie jesteś teraz oddalony. Dlaczego nie dzielisz go wśród swoich bliskich? Kolejny rok z kalendarzem na ścianie, moja samotność i smutki naszego syna, wspólne momentów z tobą rozpamiętywanie, uciekająca za godzinę godzina. Powiedz mi chociaż w snu małej kruszynie, czy jeszcze pamiętasz te wspólne chwile? Powiedz, czy cierpienie kiedyś przeminie i tęsknota zgasnąć zdoła za czasu ile? Jest jedna iskra, co serce rozpala, ogrzewa ciepłem mego serca rany i kochać, wspominać obrazy pozwala. To właśnie ma miłość do ciebie, mój ukochany. Drodzy Państwo, teraz wyjątkowy utwór skomponowany i zaśpiewany przez Seweryna Krajewskiego, do którego słowa napisała znakomita Agnieszka Osiecka. Nie jesteś sama. Dziś usłyszymy w wykonaniu Marka. Która czyta list wyblakły, tej kobiecie, która milczy cały dzień, tej, co stawia w noc bezsenną złe pasjansy i ustawia nadziejami ciemną sień. Niech się niebo nie kojarzy tylko z deszczem, niech się zega nie kojarzy Gomez. Co na świecie dobre okna w dobrym mieście i ta wiara, że w człowieku człowiek jest. I jesteś sama, i jesteś sama. Umiesz siebie, umiesz ludzi, umiesz nas. I jesteś sama, i jesteś sama. Które płoną cały czas. Tej dziewczyny, która topi w czarnej kawie swe tęsknoty, których miała pełen skład. Tej kobiecie, która pali bardzo dużo i w szufladzie przechowuje biały kwiat. Kto nadaje mężczą drogą tak blisk. Jesteś sama, jesteś sama. Umiesz siebie, umiesz ludzi, umiesz nas. Jesteś sama, jesteś sama. Ludzi, umysł nas i
Są gdzieś okna, które płoną cały czas. Są tam okna, które płoną cały czas. Zakończenie wiersz pod tytułem Oblicza miłości. Starajmy się w naszym życiu jak najwięcej ich dostrzegać, jak najwięcej ich malować, żeby otaczały nas, żeby otaczały nas ciągle. Bo to jest jedyna recepta, jedyne lekarstwo na przeżycie w tych coraz trudniejszych czasach. Właśnie ta kropla miłości. A najlepiej podzielić ją między siebie, między ją i jego. Ona i on mogą pięknie dzielić się tą miłością. Oblicza miłości. Biegnąca para pod zapalonym księżycem, splatając swe ciała w rozkoszy godzinie, nadając początek przyszłej rodzinie, zroszona kroplami i spełnionym licem. Schłostana pędzącym jak wiatr kalendarzem, starcza dłoń, drugą wtulona, od troski szczęścia przez piasek klepsydry zmarszczona, wciąż troskliwie wypełniająca małżeńskie ołtarze. Czymżeś jest o największa z boskiego stworzenia, oddana w darze ku potomności, eliksirem szczęścia wiecznej młodości, budząca w zmysłach ukryte pragnienia. Czymżeś swej wielkiej okazałości, w darze wielki, wprost z wysokiego nieba, ukazująca się w podanym okruszku chleba i odpowiadającym wzroku wdzięczności. Tyś jest skarbem, co w bukietach znieśli anieli. Tyś jest wspaniałym darem Bożym. Miłości ty się wtedy cudnie mnożysz, gdy ciebie się hojnie dzieli. Drodzy Państwo, i niech ta miłość trwa, niech nigdy się nie kończy, niech świat o nią dba, po wsze czasy ludzi niech łączy. W tym bukiecie nadziei czeka na nas aromat porywającej piosenki. I znów z repertuaru Piotra Rubika, a więc i znów niesamowite rytmy. Przed Państwem niezwykle śpiewające małżeństwo. Ola i Piotr Wołowiec w utworze Świat się nie kończy. Miłość na twoje łączy. Zawsze
Dziękuję oczywiście w imieniu wspaniałego, niesamowitego zespołu Bella Voce. No, myślę, że chcielibyśmy zostać jeszcze dłużej, ale to wiem, że to nie jest dalsza część programu. Chcielibyśmy ich słuchać, chcielibyśmy ich oglądać, chcielibyśmy z nimi być. Ja mam ten wielki zaszczyt, wielką przyjemność drugi raz wystąpić z tym niesamowitym zespołem. Mam nadzieję, że to jest drugi i nie ostatni raz, panie Tadeuszu. Mam taką wielką nadzieję, tego sobie życzę na Dzień Mężczyzny. Drodzy Państwo, więc w imieniu zespołu, w imieniu swoim życzę wszystkiego, co najlepsze. Przede wszystkim tej miłości, bo jeżeli będzie ta miłość, to ta miłość rodzi tak naprawdę wszystko, to co jest nam potrzebne, bo miłość rodzi wolność, miłość rodzi dobro, miłość rodzi uśmiech, rodzi szczęście. Dzięki miłości powstaje nowe życie. Wszystkiego najcudowniejszego dla Państwa. Dziękujemy.